tutiyeni lusango tupatipande jena jitalizangwe tu muka chivia mu lusango kesika tinazanga kunyika kwenda chenu ngishwe nenda kwenda chapenzo majina yetu kwenda chapenzo kwenda kwetu mchapenzo neza tatamlie na tunangu kwasa kada tunaona kwetu na mtambala wanangana tukafuta miangana nyeshukuhia ulusanga mwani pande ya tamu ewa tashikia kulufu kutambala msolo mpisagaliwana mwani Nako nikulurika uchoko wetu mumoma kulana nakaichika hashi wenye hazari mtotata mtomama tomaka chini makulana makapo akasepimba hashi akakombelela akwa kushita shiteana akwa majanga ndo lisechitu akwa kuta manda akwa teyishi tejini kulandaka teza nyukwamba ngwenye kuvumbika chapo mwani so ibutugirie msono inyetu tunagaiwa chitwa ikwata mulonga tunakapwa nawo malirisha tanjiri tunawuningika mwani ewa nacho bitanyi kuita kukonekera nikututayiza wichichizi matangwa kunyima tunakapa kule kutayiza tunapo kusakula tangwa la msono ngwenye hanga turuwani nikulingali vumbi lyacho alio achiki kubana kashi Yesu izebuye kusoneka kumikanda tufu utwayihitisa iko utwayihitisa salirikowo ya manguvulu inakapa kulinga mumu inakapa kulinga ngukuchi te mtapo kuchisa mama kukuze angahete ba tofula mine ngwenye yono mama kali ni tata umshichie kali ni mama umshichie kali ni ayayo kali ni anako jitiza ngaturishichike nikuri kuhana hapo tuhani hapo nikuri kunawada ani wada Nitenda tesapalwana yero kuriyeje anga mtuwe pande shetu tutalahazi mtuwe soshi mwani tapo ewa chenacho tasapila chuma chitangu nasapila nina nuchichimieka Mungu ambangwe chize maningika ngwetu kumanu nakandilila ha dididishi nakandilila yami yangu hele chinyengo chinji mashimbo wasajili ngwechize tunaningika tata mweswe muzana shita ana kapulinga mweswe mwana hameni alize akapwe neye mutu akavulile neo isemi mwana wayatwa mtu natwa maneni muzuo tunamufunga kanawa limwetangu wakumona tunakuzanga ngwetu muze mushita mwana walunga wize kamona mwana wapo uze mushita po wize kamona kama lunga mwani ande Yesu aize tunakalinga itukunzuluke utala mwana habwanko alumuka mate kufia wafia lume yatema au mulonga ukana wena kukula mama hanjigani mwanei waha mwana kumaku makakabihia makaikabihia mwe mutu wabihisaiya ngwaha twamnyingiki mwe mtatu amani toto ali mashimbu anchi matangu anchi miaka toto le tsamanavyo tushincha kuya kuluti tuhanjike makako nitwatalie kuluwe mulonga wacho wakaputwao ndo ngwechize nwaningika ngo nunakalinga mulonga nunakavulumuna tata yami ndo munu nyonga mwana namusemene muza kuile kachia namwene lamba mu hospitali na kwili umona lamba kumulongesa ndo nweza na buba nzodise ngabwangu kutunga aha tata yami chishincha uya kuluti ni yanwe kulu na mtungile dize nzuo nubijike uno mulonga nunakavulumuna usangwe tata